Awe nos tin akinan e culminacion di un siman largo di un curso hopi intensivo pa nos coachnan di region. Pasobra no solamente nos tin coachnan di Aruba, di tur tres club cu tin na Aruba di gimnasia, pero tambe nos tin paisnan di Costa Rica, Uruguay, Brasil, Colombia, Colombia, Corsou. Corsou tambe. Nos tin como cinco pais akinan presente cu nan coachnan pa tuma e curso cu ta yama e Fundamentos di Gimnasia. Esaki ta un curso hopi importante cu ta trece e base di gimnasia pa e coachnan. Di einan nan por crece y sigui amplia nan conocimento cu otro nivelnan di gimnasia. Akinan nos tin gimnasia artistica, nos tin gimnasia ritmica y nos tin gimnasia para todos, cu ta gimnasia di tur edad. Dus akinan nos tin representacion di coachnan cu ta hasi tur tipo di gimnasianan ey. Dus e ta un curso en general cu tur por participa y bay back na nan pais of bay back na nan club y implementa e conocimento einan pa nan mehora nan technieknan den nan club. Loke ta trata e curso di boso mes, un curso inmensamente importante pa Federacion di Gimnasia di Aruba. Sigur esaki ta un accomplishment grandi pa motibo cu nos a logra pa por yega e curso aki na cas, nos ta host, Aruba ta host, pa loke ta esaki ta prome biaha den historia cu nos ta host e curso aki y esaki ta yuda tambe pa e desaroyo di coachesnan y naturalmente na final di dia e desaroyo di atletanan mes tambe. Pa nos, mas cu claro, bo ta yega na un nivel mas halto tambe di deporte y esey ta na final di dia loke bo kier logra tambe. Creo que la realización de este curso muestra el esfuerzo de la Federación Internacional para ampliar y hacer más difusión del conocimiento. Este curso es un curso, yo diría, que permite abrir puertas para un pensamiento más amplio sobre la gimnasia, cómo podemos efectivamente transformar la gimnasia en un deporte masivo, con una participación más amplia de la población. Y creo que la Federación de Gimnasia de Aruba, con el apoyo de la Unión Panamericana, han dado un paso muy importante en esta dirección, de promocionar la gimnasia, de ampliar las oportunidades de gimnasia y ojalá de mejorar resultados en las competiciones en un futuro.